però oggi non so come oggi oggi mi sento quasi bene anzi mi sento l'orio bene mariso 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 non basta solo le moti che vuoi eh mariso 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 Marisol! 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 Non ti dico per trovarla questa macchina, questa va perdere, poi con questo caldo. Marisol! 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 malizò ma risò ma risò ma risò ma risò Non ti dico per trovarla questa macchina, questa va a perdere, poi con questo caldo, eh? Maniso! Maniso! Là il lavoro, là il lavoro! mariso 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 non ti dico per trovarla questa macchina questa la perde poi questo caldo mariso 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 basta pure le mochiche mo eh? Marizo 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 ma che cazzo sta dicendo Marizo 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 eh? eh? non ti dico per trovarla questa macchina questa la perde poi questo caldo eh? Marizo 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 basta pure le mochiche mo eh? Marizo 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 Marisol, Marisol, Marisol Ma che cazzo sta succedendo? Marisol, Marisol, Marisol Marisol Non ti dico per trovarla questa macchina Questa va a perdere, poi con questo caldo Marisol, Marisol, Marisol Marisol, Marisol, Marisol Marisol, Marisol Marisol, Marisol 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 Marisol, mi parasse tabou les mots tu che mots Marisol Marisol Marisol! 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 Ma che cazzo sta dicendo? Marisol! Marisol! Marisol? Marisol? Marisol! Non ti dico per trovarla questa macchina, questa va a perdere, poi con questo caldo. Marisol? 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 Eh?! Marесто? Un ballè da invo se cremo, eh? marizzo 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 non ti dico per trovarla questa macchina questa la perde poi questo caldo marizzo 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 ma l'isola basta pure le moti che vuoi ma l'isola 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 anzi mi sento proprio bene